Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da ilk videomuzu çıkıyoruz. Videoya başlıyoruz. Arkadaşlar ilk öncelikle kadromu gösteriyorum. Burada 81'lik Rico var. Gördüğünüz gibi şeyleri çok kötü ama idare ediyor işte. Hemen burada Lucas Vazquez var. Lucas Vazquez'in özellikleri çok iyi. 84 şifre hızı, 86 hızlanma, 57 bir, 86 top kontrolü, 88 dribbling, 55 kafa vuruşu, 75 bitiricilik gibi arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Burada bir etkinlik çıktı karşı atakta. Adı saygınlık. Bakın arkadaşlar, saygınlık da karşı atak başları yapıyoruz arkadaşlar. Bu karşı atak başları nasıl ne yapılıyor ben anlamıyorum ama yine de oynamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Daha yeni bir maç oynadım ama yenildim. 89 gen çıktı çünkü. Yenemedim. Buradan bir maç yapacağım arkadaşlar hemen. Birinci kademede. Portekiz yapıyorum arkadaşlar burada. 81 geldi. Oker geliyor. Oker. Cristiano Ronaldo karşı Ronaldo. Pasını attı Oker. Pedro. Ronaldo Silva'yı geçiyor. Pedro yapıyor kaleci. Lucas Vazquez gollerini kullanıyor. Lucas Vazquez gollerini kullandı. Gol! Gol! Oker. Oker geldi arkadaşlar. Oker. Ronaldo Silva pası var. Adria Silva. Cristiano Ronaldo. Pasını attığı için Oker yerdeki faulü vermedi arkadaşlar. Neyse Fonte. Jonathan Mira. Adria Silva'da kaldı. Lucas Vazquez gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi oynuyor. İçe attı. Oker. Hatalı pas gibi taktik olarak biter. Lucas Vazquez'in ayaklarında derken top Lucas Vazquez Jota Voria olmadı. Nacho Morala top aldı. Ale Herrera pasını verdi. Bernardo Silva'yı geçti. Herrera pasını verdi. Oker Pedro kollarını da vurdu topa. Yerde kaldı bu arada. Nacho Morala geldi. Herrera. Cristiano Ronaldo bir bilgi yaptı arkadaşlar. Tabii biz kurtaramadı çok kötü olduğu için. Bir hesaplayamayacağım arkadaşlar. Oker, Adria Silva toparlamadı. Jota Herrera. Arkadaşlar maçı zor yeniriz ben diyorum. Jota Herrera pasını verdi. Oker'e. Oker pası gidiyor işte. Oker içinde arkadaşlar. Oker. Bu sefer 2-1 yaptık. İspanya kaldırdılar. Oker geldi. Oker güzel geçti. Oker atamadığı için. Pepe. Pas vermesi uzun. İkinci yarıda Cristiano Ronaldo güzel geldi Ronaldo. Oker olmadı. Rumaç. Şutu Cristiano Ronaldo. Sergio Rico kullandı. Kale vuruşunu Oker. Pedro koyuyor. Bir aslında gol geliyor. 3-1.
arkadaşlar. Efsanesiyle karşı karşıya. Cristiano Ronaldo pasını verdi. Adrenalin. Şut bir şut. Arkadaşlar o şut kimden geldi ya? Efsane bir şuttu. Palyaker topu alabilecek mi? Palyaker. Aker. Atiçe. Suso. Cristiano Ronaldo ama topu alırız. Jo Marino. Batra geldi. Batra pası verdi. Adrenalin. Top kayboldu. Pepe. Cristiano Ronaldo. Herrera. Fulyak vurdu. İyice Martinez. Pedro. Aker. Lucas Vazquez ve 4-1. Lucas Vazquez 70. dakikada attığı golle durumu 4-1 yapıyor. Aker olmadı. Adresina Palyaker koşuyor. Pedro Bernardo Silva. Adrenalin. Suso kaydı olmadı. John bütün yolu yapabiliyor. Girdi. Bernardo Silva'yı satmak istedi derken yerde kaldırmadı. Pedro geldi. Pedro full yapmak istiyor onları. Pedro Lucas Vazquez olmadı. Lucas Vazquez topu aldı derken Lucas Vazquez. Ama Cristiano Ronaldo için gidiyor. Cristiano Ronaldo gol yapmasına izin vermemeli. Hadi. Ama 4-2 oldu. Eğer bunu bir gol atmak için son 5. Cristiano Ronaldo çok tasarı. Arkadaşlar ya bu küçük Suso en küçük kaldığım pozisyonlardan birisi. Aker pasını verdi. Lucas Vazquez'e derken William Cavaliero oradaymış. Lucas Vazquez foul'ü yaptı. Sağ kart gördü Lucas Vazquez. Jose Fonte. Guerrero. Pasını verdiği için William Cavaliero'ya geldi yanlışlıkla pas. Maçımızı 4-3 kazanarak arkadaşlar 2,5 bince tanımlıyoruz. Arkadaşlar karşı atak paketimizi alıyoruz. Almayı unutmuşum. Hemen ısrarla paketimizi alıyoruz. 2 milyon coins. İkinci grup aşamasını sonra yapacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Geliştireceğim bir şey var mı? Onları diğer videoda geliştirmek istiyorum. Arkadaşlar yeter ya.